Przed chwilą na spacerze z Fowciem i z Lessie znaleźliśmy małego ptaszka z przetrąconym skrzydełkiem. Pokaż się, malutki. O, tu jest nasz malutki kolega. Zaraz go wieziemy do ptasiego azylu przy nowym zoo w Poznaniu. No i mamy nadzieję, że wszystko z nim będzie w porządku i szybko dojdzie do siebie.